Сау гъӕди. Сау гъӕди хӕмпӕли фиййаутӕ цӕруй. Ӕрдозӕй еу къуми дзубанди цӕуй. Ӕхсӕви талинги уарунгарз зиннуй, Сау гъӕди айнӕги устур арт цӕфсуй. Сӕ фустӕ фиййаутӕн бадунцӕ ӕнгом, Сӕ сиутӕ нӕлфустӕн зиннунцӕ ӕндон, Дзӕболтӕ кӕнунцӕ, фӕхсунтӕ фарсбӕл, Тъинкгӕнгӕ тӕдзунцӕ дӕлӕмӕ артбӕл. Берӕгътӕ хӕтунцӕ, цӕунцӕ бӕлттӕй, Неунцӕ, кӕунцӕ ӕстонгӕй, мӕстӕй. Фиййаутӕн сӕ куйтӕ рӕйунцӕ хӕйттӕй, зелунцӕ, уайунцӕ хуӕцунмӕ цӕттӕй. Бесати Таззи.